Yo. Belefáradtam az életbe, te kretén. Csak ügyelj arra, hogy ne törjön el az edény. Minden dalnál újabb szintre lépek. Engem néz a sok fake, ezek fékek. Belefáradtam az életbe, te kretén. Csak ügyelj arra, hogy ne törjön el az edény. Minden dalnál újabb szintre lépek. Engem néz a sok fake, ezek fékek. Felkelek reggelen, megyek teát csinálni. Yo. Felkelek reggelen, megyek teát csinálni. Yo. Elfogyott, inkább leülök egyet piálni. Aztán megyek a WC-re egyet pisálni. Beütött már a fejembe nekem az alkohol. Az agyamba eszméletlenül nagy tüzet csihol. Friedrich Nietzsche d amfelsili almani ilulen deg useggas n 1844. Immut deg useggas n 1900. Yekker-d di twacult talutranit di temnaḍt n Prusya. Baba-s d axeddam di teglizt talutranit. Deg useggas n 1849, baba-s immut xaṭer iṭṭef-it waṭṭan deg wallaɣ-is. Friedrich yesɛa 4 iseggasen di leɛmer-is asmi yemmut baba-s. Ihi Friedrich yekker-d d agujil mebla baba-s. Asmi d-yeffeɣ seg uɣerbaz, iruḥ ar tesdawit n Bonn i wakken ad iɣer tafilulujit. Yesɛa 20 iseggasen di leɛmer-is asmi yekcem di tesdawit-agi. Yeɣra aṭas ɣef umezruy akked idles n Legrig aqbur d Ruma taqburt. Asmi yella d ilemẓi, yeḥmel mliḥ lmuziga taselsakt. Yura aṭas n tezlatin. Tizlatin i sxedmeɣ di temsirt-agi, d Nietzsche i tent-yuran. Friedrich Nietzsche d aqcic ur nesɛi ara aṭas n imeddukal. Yezga weḥd-s. Ɛeddan kra n yiseggasen, umbeɛd yekcem di tesdawit n Leipzig. Dinna i d-yufa lmuziga n yiwen umyaru anẓawan ameqqran, isem-is Richard Wagner. Di tesdawit-agi daɣen i d-yufa tafelsafit n Schopenhauer. Sin yirgazen-agi sɛan tazrirt tameqqrant ɣef tmamekt n ttxemmam-is. Sin ɣer-s, asmi yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, yuɣal d aselmad n tfilulujit di tesdawit n Bâle. Deg useggas n 1870, yekker ṭṭrad gar Lalman akked Fransa. Ittekka di ṭṭrad-agi. Yesɛa leǧruḥ ipsikulujiyen si termit-agi. Iwala aṭas n yidammen, n takriḍt, n tmenɣiwt. Friedrich i d-ikecmen di ṭṭrad-agi, mačči d Friedrich i d-iffɣen seg-s. Yerna wten-t sin waṭṭanen, tadiftirit akked tadisintirit. Asmi yekfa ṭṭrad, Nietzsche yebda ad yaru idlisen ɣef tfelsafit. Idlisen-is ur ttnuzun ara s waṭas. Di zzman-nneɣ, idlisen-agi ufraren-d gar idlisen ifazen deg umezruy n tfelsafit. Lameɛna, qlilit wigad i ten-yeɣran di lweqt-nni. Deg useggas n 1875, iṭṭef-it waṭṭan ur nḥellu. Yedder yis almi d asmi yemmut. Aṭṭan-agi isexṣer-as ddunit-is, imi yenqes iẓri-s mliḥ almi qrib iderɣel, yezga yettarra-d, kul ass teḥluli tɛebbuḍt-is, yettruḥu-yas yiḍes, yerna yettaqraḥ uqerruy-is. Iḍfer-it lehlak almi yeṭṭaxer deg useggas n 1879 si tesdawit anda yella d aselmad. Seg yimir-nni, yettgaǧa si temdint ar tayeḍ di Turuft, xaṭer yessaram ad yaf amkan anda yenqes lehlak-is. Makka yeǧǧa axeddim-is n uselmad, istufa ad yaru aṭas n yidlisen ɣef tfelsafit. Di tudert-is, ur yesɛi ara aṭas n yimeddukal. Qal yesɛa yiwen umeddakel, isem-is Richard Wagner. Qqimen d imeddukal 10 iseggasen. Umbeɛd msefraqen. Sin ɣer-s, yesɛa sin imeddukal nniḍen, d Paul Rée akked Lou Salomé. Friedrich yeɛceq di Lou. Yebɣa ad yezweǧ yid-s, lameɛna teɛka-t. Friedrich, Paul akked Lou qqimen d imeddukal kra n wagguren, umbeɛd msefraqen. Ula d weltma-s yemsefraq yid-s. Iɣunza-tt xaṭer tekreh udayen. Akken daɣen, Nietzsche ur yezwiǧ ara. Di leɛmer-is ur yesɛi tameddakelt. Tudert-is akk isɛedda-tt d awḥid, netta akked lehlak-is. Yettawi-d lweqt s tira n wedlisen. Yiwwas, iruḥ deg-sent. Di 3 yennayer n 1889, yella ileḥḥu deg iberdan n Turin, tamdint di Ṭṭelyan, dɣa iwala argaz yekkaten aɛewdiw-is s ujelkaḍ. Ihi yuzzel s aɛewdiw-nni, iḥudd-it. Yekka-d gar-asen iwakken argaz-nni ad iḥbes tiyita deg-s. Iṭerḍeq d imeṭṭawen. Din din teɣli-d fell-as tiselbi. Asmi d-iruḥ umeddakel-is Franz Overbeck s axxam n Friedrich Nietzsche, yufa-t-id di yir liḥala. Yufa-t-id yettɛeggiḍ mebla ssebba, yerna iserreḥ-as i leɣna, iguma ad yeḥbes. Franz yessekcem-it ar sbiṭar n yiderwicen di temdint n Bâle, anda yeqqim 11 iseggasen. Di sbiṭar-agi, qal yettɣenni aṭas, yetturar apyanu, yettqeṣṣir akked medden, syin ɣer-s, yuɣal ihedder ciṭuḥ kan. Si tikkelt ar tayeḍ, ad yini yiwen wawal neɣ sin. Ɛeddan kra n yiseggasen, yuɣal d aɛeggun. Yeqqim d agugam almi d asmi yemmut di 25 ɣuct n 1900. Yesɛa 55 iseggasen di leɛmer-is asmi yemmut. Ar ass-a n wussan, ur neẓri ara s telkint d acu i t-isdrewcen. Llan wigad yeqqaren belli d tanurusifilist i t-iḥuzan. Ittusemma teṭṭef-it tasifilist, umbeɛd aṭṭan-agi yuli-d ar lmux-is. D acu kan, llan wiyaḍ i yesɛan tamuɣli nniḍen. Ar ɣur-sen, d tafelsafit i t-iselben. Friedrich Nietzsche yezga yettxemmim ɣef temsal yesseqraḥen. Lameɛna, medden menwala ur ḥemmlen ara ad xemmen ɣef isental-agi. Kul mi ara sen-d-teḍher tikti n diri, ttnadin ad afen amek ad sɣeflen iman-nsen i wakken ad tt-ttun. D amedya, imdanen ur ḥemmlen ara ad xemmen ɣef lmut. Wamma d Nietzsche, isɛedda akk tudert-is di ttxemmam n temsal yesseqraḥen. Nietzsche yettarra ddehn-is ɣef temsal i yessagaden medden. Akken tebɣu teqseḥ tidet, ad iḥewwes fell-as. Di temsirin i d-iteddun, ad wen-sfehmeɣ tafelsafit n Friedrich Nietzsche. Tamsirt i d-ileḥḥun teɛna lmut n Yillu. Tamezwarut i tmezwura, uqbel ad wen-sfehmeɣ tafelsafit n Friedrich Nietzsche, ilaq ad fetḥeɣ yiwen n lekteb i ḥekkun medden fell-as. S umata, mi ara nettxemmim ɣef tfelsafit n Friedrich Nietzsche, nettxemmim ɣef Inaẓiyen, xaṭer Inaẓiyen sxedmen-t d azamul i wunhil-nsen. D acu kan, Nietzsche mačči d antisémite. Ittusemma ur ikreh ara udayen. Yerna Nietzsche yekreh wigad ikerhen udayen. D amedya, yura deg yiwet n tebrat: "A wi yufan wigad ikerhen udayen ad ttwanɣan akken ma llan s terṣasin." Deg yidlisen-is, llan izergan anida yekkat deg udayen. Lameɛna, mačči d netta i yuran izergan-agi. D weltma-s. Makken iruḥ deg-sent Friedrich, weltma-s tesɛewwej ayen i d-yenna deg yidlisen-is uqbel ad ten-id-tessufeɣ. D nettat i yuran izergan amsiranen-agi. I wakken ad bduɣ ad wen-sfehmeɣ tafelsafit n Nietzsche, ad zwireɣ s tmettant n Yillu. Friedrich Nietzsche d amfelsaf amezwaru i d-iheddren ɣef lmut n Yillu. Tikti-agi d tigejdit ɣef tebna tfelsafit-is. Akken daɣen, d yiwet tgejdit ɣef tebna tfelsilit s umata. Deg udlis-is iwumi isemma Tamusni tameggazt, neɣ s trumit Le Gai Savoir, yura annect-agi. Deg yiwet tfejrit, yella yiwen umehbul ay yettazzal di ssuq. Iṭṭef lefnar deg ufus-is. Yettɛeggiḍ: "Ttnadiɣ ɣef Yillu! Ttnadiɣ ɣef Yillu!" Lameɛna, wigad iḥeḍren di ssuq ur uminen ara s Yillu. Ad ttaḍsan fell-as. Nnan-as: "Illu-agi, waqila yeɛreq-as ubrid amzun d aqrur. Neɣ ifer iman-is. Ahat yugad-aneɣ. Neɣ waqila yunag ar tmurt taberranit." Ṛwan taḍsa. Umbeɛd, ameslub-nni yenṭeq ɣur-sen. Yenna-yasen: "Tebɣam ad teẓrem anda yella Yillu? Ihi, ad wen-d-iniɣ d acu t-yuɣen. Illu yemmut. D nekkni i t-yenɣan, akken ma nella. D acu kan, ur fhimeɣ ara amek i t-nenɣa. Amek i neswa akk waman i yellan di lebḥer? Amek ara nexdem tura, ma kan rẓeɣ ssnesla icudden amaḍal akked iṭij? S anda yettruḥu umaḍal-nneɣ? Ad nbeddel iṭij-nneɣ s itri wayeḍ, neɣ amaḍal-nneɣ ad iruḥ s anda akkenni ulac itran? Tura, ad s-tiniḍ aql-aɣ nɣelli, ad nettṣubbu, ad nettkemmil, ur neẓri melmi ad neḥbes. Mara uksawen, mara uksar, mara nerra akka, mara akka, ad nettembiwil ar kul lǧiha, ur aɣ-yefri ara s anda netteddu. Ma akka yemmut Yillu, wissen ma mazal yella uksawen akked uksar, neɣ ula d wigad-agi mmuten yid-s. Ayɣer akka nettacɛal tiftilin di ṣṣbeḥ? Ma kan nenɣa Yillu, yeɣli-d ṭṭlam ula deg uzal. Ad awen-qqareɣ Yillu yemmut. Ur teslim ara wigad ittenṭalen lǧetta-ines. Ur teslim ara i ṣṣut n lbalat akked igelzyam. Ur ken-id-yewwiḍ ara rriḥa n lǧetta n Yillu. Ula d iluten tfetti lǧetta-nsen. Yillu yemmut. D awezɣi ad yuɣal. Ihi, amek ara neṣber? Imi nenɣa amenɣaw n yimenɣawen. Ayen ɛzizen fell-aneɣ, uzzlen idammen-is alammi yemmut. Amek ara nesfeḍ idammen-agi seg ifassen-nneɣ? D acu n waman ara yekksen idammen n tmenɣiwt n Yillu seg ifassen-nneɣ? D acu ara d-nesnulfu i wakken ad neṣber i twaɣit-agi? Ahat d nekkni i ilaqen ad nuɣal d iluten i wakken ad nefru taluft-agi. Friedrich Nietzsche iberreḥ-aneɣ-d lmut n Yillu. Lameɛna, ur t-id-yenni ara s lferḥ. Lmut n Yillu d yir lexbar. Taqsiṭ-agi i yura Nietzsche d amerwes. Ittusemma yekkat s lmeɛna. Ihi d acu i yebɣa ad yini di tmacahut-agi? Di Turuft n lweqt-nni, aṭas n medden ǧǧan asɣan, ttuɣalen d imyirewcen. Nietzsche yebɣa ad isbeggen belli annect-agi d tawaɣit. Ar ɣur-s, lmut n Yillu d talalit n tnihilit. Ittusemma, ulac lsas amitafizik i lxir akked ccer mebla Yillu. Ulac lsas i telɣi akked wazalen. Di tmura n Turuft, tilɣi tebna ɣef tmasiḥit. Ihi, lmut n Yillu thudd anagraw n lɣi n umaḍal utrim. Deg yidis nniḍen, Nietzsche yenna-d ulac lxilaf gar umdan akked uɣersiw. Iɣersiwen ur sɛin ara azal objectif, wamma d imdanen kifkif. Xas akken imdanen ttɛicin di tɣerma, ulac ttbut tussnant belli imdanen kkan-d nnig iɣersiwen. Tiẓriyin n Charles Darwin kksent-aneɣ agemmir. Ɛla ḥsab n teẓriyin-is, imdanen ur swin tibṣelt yerkan. Akken daɣen, mebla Yillu, ulac unamek objectif i tudert daɣen. Ma yella ulac Yillu, ḥedd ur yesɛi lmeɛna tubjektift di tilit-nneɣ. Tudert mebla unamek, d yiwet n lmeḥna, ḥedd ur yezmir ad tt-yeṣber. Friedrich Nietzsche yesteqsa iman-is: ayɣer i ttidireɣ? Ayɣer i ttneɛtabeɣ? Akken yettxemmim, isteqsiyen-agi cudden yiwen ar wayeḍ. Deg udlis-is Tajinyulujit n telɣi, Nietzsche yura: amdan d aɣersiw iwulfen lqerḥ kter n yiɣersiwen nniḍen. Imdanen ttnadin ɣef lqerḥ. D acu kan, bɣan lqerḥ i yesɛan anamek. Bɣan ad nneɛtaben s yiswi. D lqerḥ mebla ssebba i ɣ-iceggben mliḥ. Deg udlis-is yettwasemman Lmeɣreb n yimsemmuden, Nietzsche yenna-d daɣen: win yesɛan anamek i tudert-is, yezmer ad yeṣber i kullec. Di ddunit-agi, nettneɛtab aṭas, neṛwa lḥif. Lameɛna, tudert taneblalt mačči d tudert mebla lmeḥna. S umata, medden ɣilen belli tudert taneblalt d tudert n teḍfi, d tudert mebla lqerḥ. Friedrich Nietzsche ur iwufeq ara. Ar ɣur-s, d lḥif i yettawin s ayen yelhan. Anamek n tudert mačči d taḍfi, d tablalt n yiman. Nietzsche d amrayuc. Ur yumin ara s Yillu. Ur yumin ara yis, xaṭer win i yettnadin ɣef tidet d win ur nettamen ara. Anemgal n unadi n tidet d liman. Win yumnen ur yeḥwiǧ ara ad ixemmem. Akken yebɣu yili s wacu i yumen, ama d tiflas timasɣanin, ama d tiflas tisertanin, win yumnen ur yettnadi ara ɣef wayen nniḍen, xaṭer deg wallaɣ-is frant. Win iɣilen yessen tidet, ur yettḥewwis ara fell-as. Friedrich Nietzsche yettcukku di kullec, am Socrate. Ur yumin s acemma s telkint. D acu kan, Friedrich Nietzsche mačči d amrayuc am wiyaḍ. Ayen iferqen gar Nietzsche akked imrayucen s umata d wagi. Nietzsche yesteqsay iman-is ma yella azalen imeɣradanen akked unamek objectif n tudert zemren ad ilin deg umaḍal mebla Illu. Imrayucen s umata umnen s tussna. D acu kan, ur fhimen ara belli tidet i d-yekkan si tussna tettawi ḥaca ɣer tnihilit. Ur fhimen ara belli tiẓriyin n Charles Darwin kksent lqima i wumdan. Yella yiwen ufakul imasiḥiyen ssexdamen-t aṭas i wakken ad sbeggnen tilit n Yillu. Qqaren, d awezɣi ad s-nezmir i ddunit mebla Illu. Ihi Illu ilaq ad yili d ilaw. Nietzsche yekreh afakul-agi. Yenna-d, di tazwara, ur ḥwiǧeɣ ara Illu i wakken ad idireɣ di ddunit-agi. Zemreɣ ad ṣebreɣ i tilit-iw mebla Illu. Tis snat, ad s-nǧeɛl ḥwaǧeɣ Illu bac akken ad idireɣ. Neɣ mulac ad nɣeɣ iman-iw, neɣ ad ruḥeɣ deg-sent. Wagi mačči d afakul izaden bac akka ad tesbeggneḍ tilit n Yillu. Mačči d awezɣi ad tili lḥaǧa i yi-ilaqen i tudert-iw, lameɛna ulac-itt di ddunit-agi. Akken yettwali Nietzsche, tidet ur iwulem ara ad tili d ayen inefɛen. Lameɛna, d lwajeb ad nqelleb ɣef tidet, xas akken yezmer lḥal ad nuɣal ad nwali ddunit d taberkant asmi ara tt-naf. Tidet, d nettat i ifazen deg uktuyen. Anadi n tidet, d anamek agejdan n tudert, ɛla ḥsab n Friedrich Nietzsche. Immut Yillu. Ihi tura, ur nesɛi ara azal, ur nesɛi ara agemmir. Akken yettxemmim Nietzsche, ilaq ad naf lsas amaynut isbeggnen belli imdanen sɛan azal objectif akked ugemmir objectif. Neɣ mulac, ad tenger tmetti. D taluft. Mačči d ayen isehlen, xaṭer ur nezmir ara ad nsenned ɣef tmitafizikt, am lejdud-nneɣ. Si zik, imdanen umnen s isɣanen. D luluf iseggasen i numen s yilluten. Lameɛna, zzman atrar d tizi n tussna. Tussna terra di ṭṭerf ayen akk i yeɛnan tamitafizikt. Mi yemmut Yillu, yegla s unamek n tudert akked tilɣi. Ihi, nezmer ad d-nini belli tafelsafit n Nietzsche tettnadi ɣef tifrat i uɣbel-agi. Nietzsche yettnadi ɣef tifrat i sin yiɣeblan. Yettqellib ɣef lsas amaynut i telɣi. Akken daɣen, yettnadi ɣef unamek objectif n lqerḥ. S umata, yettqellib ɣef tifrat i tnihilit. Taẓuri d yiwet tifrat i nessexdam i wakken ad neṣber i lmeḥna. Nietzsche isemma-yas tasublimit. Inaẓuren snulfuyen-d taẓuri bac akken ad ḥarben lḥif. Zzin anaẓuran yettḥarab mgal lmeḥna. Yettak ṣṣber i wul iḥeznen. Lukan ulac lḥif deg umaḍal, ahat ur yettili ara lfen. Tidet tettejraḥ-aneɣ, taẓuri tettdawi leǧruḥ-nneɣ. Tekfa temsirt n wass-a ɣef Nietzsche. Di temsirt i d-ileḥḥun, ad wen-sfehmeɣ tigejdit nniḍen n tfelsafit-is. Qqaren-as nnig umdan akked umdan aneggaru. Illu yemmut. Mmuten yid-s wazalen akked unamek n tudert. Lameɛna, Nietzsche yufa tifrat. Yufa anamek akked wazal i tudert-nneɣ. Tifrat-is, isem-is nnig umdan, neɣ s telmanit, Übermensch. Ɛla ḥsab n Friedrich Nietzsche, ilaq ad nuɣal d nnig imdanen. Ar ɣur-s, d iswi agejdan n tudert-nneɣ. Bac akken ad aɣ-d-yessefhem amek ara nuɣal d nnig imdanen, yefka-aneɣ-d anemgal nnig umdan. Isem-is amdan aneggaru. Amdan aneggaru d anihilist. Di tudert-is, Yettnadi ɣef tfimant akked teḍfi. Yettɛici bac akken ad iṣerwu imurag-is. Xas akken yettḥulfu aṭas n teḍfi, yezga yeḥzen. Deg wul-is, yeẓra belli tella lḥaǧa nnig teḍfi di tudert. Anamek aḥeqqani n tudert, d tazzla sdeffir yiswi ahagar, d tablalt n yiman, d tamunant tatrasant. Amdan aneggaru yeẓra annect-agi. D acu kan, llant snat leḥwayeǧ i t-iḥebsen ad yextir abrid-agi. Tafenyit akked tugdi. Luktra n yimezdaɣ n tmetti d imdanen ineggura. Akken yettwali Nietzsche, imezdaɣ n tmetti ttemcabin ar tqeḍɛit izamaren. Ur ttxemmimen ara. Ur sexdamen ara lmux-nsen. Tabaɛen kan. Ttɛanaden kan wiyaḍ. Kul yiwen akken xeddmen wiyaḍ ad yexdem. Akken daɣen yumen s wayen umnen wiyaḍ. Ad s-tiniḍ d lmal n ṣṣeḥ. D tulut neɣ takunfurmit yesneqden tikli-nsen. Deg yidis nniḍen, ttaɣen awal i wigad yesɛan adabu, akken lmal yettaɣ awal i umeksa. Yerna ɣilen deg ubrid n ṣṣwab i llan. Friedrich Nietzsche yenna-d: "Mugreɣ aṭas n medden iḥesben iman-nsen d medden lɛali, xaṭer ur sɛin ara tuccar. Ittusma, ḥesben iman-nsen d medden lɛali, xaṭer d ilqawen. Umnen belli talqawt d uktu. Xaṭer ilqawen ur zmiren ara ad xedmen ayen n diri i wiyaḍ." Yerna, imdanen ineggura kerhen wigad yettarḍen ad d-ufraren si tqeḍɛit. Imdanen ineggura ur ḥmilen ara wigad yettalin ar tqacuct n uktuyen imeqqranen akked tablalt n yiman. Kerhen nnig imdanen. Kerhen wigad ijebden iman-nsen si tqeḍɛit bac akken ad uɣalen d imdanen i yettxemmimen s tlelli. Nnig umdan, d anemgal n umdan aneggaru. Netta mačči d akunfurmist. Ur yumin ara s wazalen imatanen n tmetti-ines. Nnig umdan, d win i d-yesnulfuyen azalen-is i yiman-is. Azalen-is ur d-kkin ara si tmetti, ur d-kkin ara seg Yillu daɣen. Kkan seg yiman-is. Anamek n tilit-is, d tazzla sdeffir yiwen yiswi icudden ar uktuyen imeqqranen. Bac akken ad yaf anamek i tilit-is, d ayen isehlen. Ilaq kan ad imuqel ar wigad yettqadar. Nnig umdan, yettɛanad wigad yettqadar. Akken daɣen, iswi n nnig umdan d aseḍru n yiman, d tablalt n yiman, d abaḍi n yiman. Nietzsche yefka-yaneɣ-d tlata imedyaten n nnig imdanen. Llan inaẓuren, igramen akked imfelsafen. Ḥaca d inaẓuren, igramen akked imfelsafen i yesɛan azal nnig iɣersiwen. Ḥaca d nitni i yesɛan agemmir. Amdan aneggaru yesɛa lqima n uɣersiw. Ḥaca d nnig umdan i yesɛan lqima n umdan. Nnig umdan isenqed iman-is. Isenqed iḥulfan-is akked tugdiwin-is. Nnig umdan yettḥulfu lqerḥ amfelsili, am netta am medden. Lqerḥ amfelsili d aḥric n ugama n umdan. Ulac win ur t-nettḥussu ara. D acu kan, nnig umdan yettɛaraḍ ad yebru i yiman-is seg ugama-ines. Yebɣa ad isali iman-is nnig ugama n umdan. Nietzsche yekreh ddewla akked teglizt tamasiḥit, xaṭer suddsent timetti bac akken ad rebbint agdud yettaɣen awal am lmal. Ddewla tessuddes anagraw n ttrebga s yiswi-agi, xaṭer yeshel ad tḥekmeḍ agdud itabaɛen kan yerna yettaṭṭaf imi-s. Akken yettwali Nietzsche, ddewla akked teglizt d tiɛdawin n ttxemmam alalan, xaṭer bɣan imezdaɣ ad ttaɣen awal yerna ad ilin d ikunfurmiyen. D acu kan, gret tamawt belli tamasiḥit taḥeqqanit mačči d asɣan n tkunfurmit. Ɛisa iḥureb mgal wigad ikesben adabu amasɣan di lweqt-is. Iḥureb mgal taglizt n tudayt. Weḥd-s, icɛel ifeṭṭiwej i tegrawla tamasɣant. Ɛisa mačči d akunfurmist. Lameɛna, taglizt tesluɣ tadyulujit taḥeqqanit n Ɛisa. Tesseɛwej tamasiḥit taḥeqqanit bac akken ad tesnulfu asɣan i yettarran lmumnin ddaw uḍar-is. Nietzsche d axsim ameqqran n teglizt tamasiḥit. Llant snat leḥwayeǧ deg usɣan amasiḥi i yekreh mliḥ: aqmaḍ n yimurag akked tukksa n wazal n umaḍal. Tamasiḥit tesnulfa-d tarwiḥt bac ad tekkes azal i tfekka. Deg usɣan amasiḥi, imasiḥiyen ilaq ad ḥarben mgal imurag n tfekka. Ilaq ad qemḍen imurag-nsen. Ittusemma, ttarran imurag-nsen ar zdaxel, ttarran fell-asen aɣummu. D amedya, ttqemmiḍen imurag uzufanen-nsen. Nietzsche yenna-d annect-agi diri-t. Akken ittwali Nietzsche, tamasiḥit d taɛdawt n ugama n umdan. Teḥseb tifekkiwin-nneɣ d iḍuman, xaṭer seg ṣṣura-nneɣ i d-yekka leḥram. Teḥseb imurag-nneɣ am akken d aṭṭanen. S tmuɣli tamasiḥit, ad s-tiniḍ asmi d-nlul, niwi-d yid-neɣ lehlak n yimurag. Deg yidis nniḍen, tamasiḥit tesnulfa-d lǧennet i wakken ad tekkes azal i umaḍal. Deg usɣan-agi, tudert deg umaḍal angan teččur d lmeḥna, d leḥzen, d lehlak, d lmut, d lbaṭel. D acu kan, di lǧennet, ulac lehmum-agi. Lǧennet d aneblal. Ihi, iswi n tudert tamasiḥit d lemqadra n leqwanen imasiḥiyen i wakken ad tkecmeḍ ar lǧennet asmi ara temmteḍ. Friedrich Nietzsche ur iḥmil ara annect-agi. Ar ɣur-s, ulayɣer ad nenkeṛ amaḍal akked ṣṣura-nneɣ. Lǧennet mačči d ilaw. Ulac tudert sdeffir lmut. Ihi, ilaq ad nfaṛes tagnit deg umaḍal-agi aḥeqqani uqbel ad nemmet, xaṭer tella ḥaca yiwet tudert, tin i nettidir di ddunit-agi. Ɣef annect-agi i iḥemmel mliḥ idles agrigi aqbur. Akken i yettxemmim Nietzsche, ilaq ad nwali ddunit akken walan ddunit Igrigiyen n zik. Am imasiḥiyen, Igrigiyen walan lǧiha taseṭṭaft n ddunit. Ula d nitni ɛeddan fell-asen lmeḥna, leḥzen, lehlak, lmut, lbaṭel. Lameɛna, ayen iferqen gar Igrigiyen akked imasiḥiyen d tamamekt swayes i qublen lḥif n tilit. Imasiḥiyen ssaramen ad awḍen ar lǧennet i wakken ad selken iman-nsen si lmeḥna n ddunit. Wamma d Igrigiyen d anemgal. Xas akken ttneɛtaben aṭas, qublen lmeḥna s ucmumeḥ. Ḥemmlen tudert, xas akken teččur d lḥif. Ur ssaramen ara ad ruḥen ar lǧennet. Igrigiyen bɣan ad jerrben snat leǧwahi n ddunit s lekmal-nsent. Tudert n Yigrigiyen teččur d lqerḥ akked teḍfi. Jerrben lǧiha iseqraḥen s lekmal-is, jerrben lǧiha issefraḥen s lekmal-is. Igrigiyen n zik ur qemmḍen ara imurag-nsen uzufanen. Wamma d imasiḥiyen, ugaden lqerḥ akked teḍfi. Ad s-tiniḍ d nnefs n tudert i yettɛicin, imi bɣan ad kksen lqerḥ akked teḍfi si tudert-nsen. D tikti-agi i iferqen gar Friedrich Nietzsche akked Schopenhauer. Tafelsafit n Schopenhauer tesɛa tazrirt ɣef tfelsafit n Friedrich Nietzsche. Schopenhauer d apisimist. Yettwali ddunit d taberkant. Akken daɣen, d axṣim n yimurag. Ar ɣur-s, ilaq ad neqmeḍ imurag-nneɣ, xaṭer seg-sen i d-yekka lḥif-nneɣ. Ula d Friedrich Nietzsche yettwali lǧiha iseqraḥen n ddunit. Ula d Nietzsche yefhem belli tudert d lmeḥna. D acu kan, mačči d apisimist. Akken yettwali, ilaq ad nqabel lqerḥ s ucmumeḥ, am Igrigiyen. Yerna, kul mi ara tettunefk teswiɛt, iwulem ad nḥulfu i teḍfi i ɣ-d-tettak ddunit. Tekfa temsirt n wass-agi. Di temsirt i d-iteddun, ad hedreɣ ɣef tikti tagejdant tayeḍ n tfelsafit n Nietzsche. Isem-is lebɣi n udabu. Nietzsche isnulfa-d tilɣi tamaynut. Isnulfa-d azalen ijdiden. Uqbel ad wen-d-sfehmeɣ anagraw anelɣi-ines, ad wen-sfehmeɣ yiwet tikti tagejdant n tfelsafit-is. Isem-is lebɣi n udabu. Lebɣi n udabu d tadusi tapsikulujit isneqden tikli n yimdanen akked iɣersiwen. Tessenqad kullec i yettidiren. Ɛlaḥsab n teẓri-agi, imdanen akken ma llan bɣan adabu. Nietzsche yeɣra aṭas ɣef tɣerma tagrigit. Iger tamawt belli d lebɣi n udabu i yesneqden tikli n yimezdaɣ merra n tmetti tagrigit. Di Legrig aqbur, kul yiwen yebɣa ad yif wayeḍ. D amedya, deg wuraren ulimpiyen, kul unaddal yebɣa ad irbeḥ timzizzelt deg wayeg yettekka. Akken daɣen, deg wannar n tfelsafit, kul amfelsaf yebɣa ad isbeggen belli yeḥṛec kter n yimfelsafen wiyaḍ. Llan daɣen ṭṭradat gar yiɣaramen igrigiyen am Spart akked Atina. Deg umezruy, Nietzsche iger tamawt belli llant snat telɣiwin s wayen umnen medden. Tilɣiwin-agi, iswi-nsent mačči d tuẓult akked taɣdemt. D lebɣi n udabu i sneqden tilɣiwin-agi. Di tazwara, tella telɣi n ukerwa. Igrigiyen umnen s telɣi-agi. S tmuɣli n telɣi n ukerwa, nezmer ad nefreq medden ɣef sin igrawen. Ɛlaḥsab n telɣi-agi, medden ur ɛdilen ara. Ulac tgada. Di ddunit, llan wigad irebḥen, llan wigad ittexṣaren. Llan imerkantiyen, llan igellilen. Llan ihagaren, llan ifellaḥen. Llan wigad icebḥen, llan wigad icemten. Widak yesɛan adabu, idrimen akked zzin, sɛan ttnefxa. Ar ɣur-sen, wid yesɛan, kkan-d nnig wid ur nesɛi. Wid icebḥen, kkan-d nnig wid ur necbiḥ. Wigad irebḥen di ddunit-agi, rran iman-nsen d igelliden. Ar ɣur-sen, uklalen lferḥ, teḍfi akked lehna. Yerna, ḥesben iẓawaliyen d iɣerdayen. Igellilen uklalen ad mmten si laẓ, xaṭer ur swin ara. Deg yidis anemgal, tella telɣi n wakli. Tamasiḥit tessexdam tilɣi-agi. S tmuɣli tamasiḥit, di ddunit-agi, llan iḥeqqaren, llan imekruḍen. Iḥeqqaren d yir medden, xaṭer d imesbaṭliyen. Yezmer lḥal d imerkantiyen, yezmer lḥal sɛan adabu, yezmer lḥal sɛan zzin, lameɛna ma yella xeddmen lbaṭel, d yir medden. Imekruḍen d medden lɛali, xaṭer d tixtas, aklan, cuḥnen akerrew-nsen. Kerhen ihagaren, xaṭer ttɛicen tamɛict n liser akked tmerkantit, yerna ttaḥqaren iẓawaliyen. Ihi igellilen, ɣef annect-agi i d-snulfan asɣan. S tmuɣli tamasɣant, imerkantiyen imesbaṭliyen ad ruḥen ar ǧihennama, igellilen yettwaḥeqren ad ruḥen ar lǧennet. Tanemla, d tadyulujit i ssexdamen tilɣi n wakli daɣen. Igellilen cuḥnen imerkantiyen. Ihi, lebɣi n tgada tadamsant yekka-d si karuh akked tismin metwal imerkantiyen. Ittusma, iẓawaliyen bɣan ad d-rren ttaṛ. D acu kan, steɛmilen belli d taɣdemt i yebɣan. Ziɣ mana ur bɣin ara taɣdemt, d ttaṛ akked udabu i bɣan. Akli akked ukerwa, d lebɣi n udabu i sneqden tikli-nsen. Tilɣi n ukerwa akked telɣi n wakli, d timesbaniyin n lebɣi n udabu i snat. Kullec i nxeddem, nxeddem-it xaṭer nebɣa adabu. Imesbaṭliyen i iḥekmen ɣef wiyaḍ, ḥesben iman-nsen ǧehden imi rran imdanen wiyaḍ ddaw iḍarren-nsen. D amedya, llan ikerwaten i yessalen deg wakla-nsen. Lɛezza-nsen ma ttḍurrun wiyaḍ. Lameɛna, Nietzsche yeqqar belli imdanen-agi d ilqawen, xaṭer ḥwaǧen ad salen deg wiyaḍ i wakken ad hennin. Wigad iḥwaǧen ad ḥekmen ɣef wiyaḍ ur ǧhiden ara. D widak iḥekmen ɣef iman-nsen i ǧehden s ṣṣeḥ. Akken yettwali Nietzsche, adabu n teɣzint Yeɣleb adabu asertan. Iduba ifazen d taɣzint akked tidet. Alexandre Ameqqran akked Napoléon sṭamren akk ddunit. Annect leɛǧeb adabu asertan-nsen. D acu kan, Nietzsche yumen belli d inaẓuren, igramen akked imfelsafen i yesɛan kter n udabu. Inaẓuren, igramen akked imfelsafen ttarden ad salin iman-nsen nnig ugama-nsen. Ɣef annect-agi i yesɛan aṭas n udabu. Friedrich Nietzsche ur iḥmil ara inagrawen inelɣiyen-agi i sin. D axṣim n telɣi n bukerwa akked telɣi n waklan. Ihi, isnulfa-d tilɣi tis tlata. Isem-is Aqbal adyunizi n tudert. Ad wen-tt-id-sfehmeɣ di temsirt i d-iteddun. Hedreɣ yakan ɣef nnig umdan di temsirt tis tlata ɣef tfelsafit n Nietzsche. Friedrich Nietzsche yebɣa ad nuɣal d nnig imdanen. Nnig umdan yumen s tayri n lmektub akked waqbal adyunizi n tudert. Ad wen-d-sfehmeɣ tiktiwin-agi di temsirt n wass-a. S umata, azalen swayes umnen medden kkan-d si tmetti, seg usɣan, si lwaldin, seg uɣerbaz. Wama d nnig umdan, ur yumin ara s wazalen-agi. Nnig umdan d win i d-isnulfuyen azalen-is i yiman-is. Ilqawen ttqadaren leqwanen i d-snulfan wiyaḍ. Nnig umdan yettqadar ḥaca leqwanen i d-isnulfa iman-is. Azal n tudert-is akked unamek n tilit-is ur d-kkin ara seg Yillu, kkan-d seg yiman-is. Akken daɣen, iswi agejdan n tudert n nnig umdan d tayri n lmektub, neɣ s tlatinit, amor fati. Nezmer daɣen ad d-nini belli iswi agejdan n nnig umdan d aqbal n tudert, neɣ s trumit, l'affirmation de la vie. Win ittḥulfun tayri n lmektub ur yebɣi ara ad ibeddel acemma di ddunit-agi. Xas akken deg umaḍal-agi yella aṭas n lḥif, n lbaṭel, n lehlak, n leḥzen, n lmut, nnig umdan yeqbel ddunit akken tella. Nnig umdan d win iqublen lmeḥna n tudert s wudem n lferḥ. Mačči kan d ṣṣber i yeṣber i lemḥayen. Nnig umdan yeḥmel lemḥayen. Wama d anihilist, yettxemmim anemgal. Netta yettwali ḥaca lǧiha taberkant n ddunit. Iɣunza amaḍal. Nietzsche yekreh inihiliyen. Nietzsche ur yebɣi ara ad ikkes lqerḥ n tilit bac akken ad tili ḥaca teḍfi di tilit-nneɣ. Yebɣa ad nekkes tikti-agi seg iqurray-nneɣ, imi d awezɣi ad tuɣal d ṣṣeḥ. Tudert mebla lmeḥna d lmuḥal ad tili. Ihi akken yettwali, ilaq ad neqbel s lferḥ ayen ur nezmir ara ad nbeddel di ddunit. Lǧiha iseqraḥen n tudert iwulem ad tt-neqbel, xaṭer ulac ubrid wayeḍ. Ur tufiḍ ubrid mebla lqerḥ di ddunit-agi. Akken yettxemmim Nietzsche, iwulem ad nwali ccbaḥa n ddunit. Tella ccbaḥa di tagnit n lferḥ, d acu kan, nezmer ad naf ccbaḥa di tagnit n lḥif daɣen. S umata, tudert tecbeḥ, tecbeḥ s lekmal-is. Ihi Nietzsche ur yebɣi ara ad ibeddel acemma deg-s. Nietzsche yefka-aneɣ-d amedya n waqbal n tudert. Ikkes-it-id seg usɣan agrigi. Nietzsche yuder-d yiwen yillu agrigi umi qqaren Dionysos. Dionysos d illu izemlen aṭas leḥwayeǧ. D azamul n ccrab, n teḍfi mebla tilas, n tmeɣra. Di tama tayeḍ, d illu n twernaḍt, n tiselbi, n takriḍt, n lmut. Dionysos anda iɛedda, win i t-iwalan ad idderwec. Kan akka ad ifad idammen. Ad s-yekcem lebɣi n tmenɣiwt. Dionysos, netta s yiman-is, d illu idrewcen, yerna d bu takriḍt. Ihi, ad s-tiniḍ d ṛṛuḥ n Dionysos i d-ikecmen deg yimdanen. Deg usɣan agrigi, yella ḥaca yiwen yillu amekkas, Dionysos. Dionysos d illu yettmettaten, akken daɣen d illu i yettneɛtaben. Wama d wigad i t-itabaɛen, kul yiwen deg-sen ad sen-teḍru twaɣit. Wa ad yuɣal d amehbul, wa ad ineɣ iman-is, wa ad ineɣ tamgerḍt. Dionysos d illu n tiselbi akked takriḍt. D acu kan, d illu n teḍfi daɣen. Di tfaskiwin i ttarran iseɣ i Dionysos, llant tiregwa n ccrab yettazzalen deg yiberdan. Llant daɣen tiriwa i d-imeqqin, i d-ittakan aḍil deg yiwen wass kan. Di tfaskiwin-agi, imttekkiyen ttḥulfun yiwet n teḍfi ur nesɛi tamtilt-is. Ulac taḍfi i tt-yecban. Dionysos d azamul n tasnat n umaḍal akked umyezli. Ad s-tiniḍ amaḍal yefreq ɣef sin. Tella tudert, tella lmut. Yella umizwar, tella twernaḍt. Tella teḍfi, yella lqerḥ. Akka d ddunit. Inemgalen-agi cudden yiwen ar wayeḍ. Ulamek ad yili yiwen mebla wayeḍ. Kul tɣawsa bac akken ad tili, teḥwaǧ tilit n unemgal-is. Ihi Friedrich Nietzsche yessumer yiwet tikti. Isem-is Aqbal adyunizi n tudert. Aqbal adyunizi n tudert, d aqbal n tudert s lekmal-is. S tmuɣli-agi, ad nefhem belli lferḥ, tayri, teḍfi akked liser ur zmiren ara ad ilin mebla lmeḥna, lbaṭel, leḥzen akked twaɣiwin. Ihi, xas akken mačči d ayen isehlen, ilaq ad neḥmel lǧiha iseqraḥen n ddunit. Nietzsche yefka-aneɣ-d tirmit n ttxemmam icudden ar weqbal adyunizi n tudert. Isem-is Talust Tamaɣlalt. Yura fell-as deg udlis-is yettwasemman Tamusni Tameggazt. D annect-agi i d-yura: Ass n ǧal di ttnaṣfa n yiḍ, yeffeɣ-d ɣur-k lǧen i wakken ad iseɣli fell-ak ddeɛwessu. Ad k-d-yini ayen yakk i yeḍran di tudert-ik, ayen ara yeḍrun seg wasmi tluleḍ almi d asmi ara medlent wallen-ik, ad tiwḍeḍ ad tidireḍ. Asmi ad temmteḍ, ad d-tuɣaleḍ ar ddunit, ad d-tɛiwdeḍ talalit. Ayen yakk i yeḍran di tudert-ik tamezwarut, ad s-tɛiwdeḍ. Mi temmuteḍ ad d-tuɣaleḍ, mi temmuteḍ ad d-tuɣaleḍ. Akka kan i tettɛawad ddunit-ik i lebda. D acu ara tḥulfuḍ ma k-d-yini annect-agi? Ddeɛwessu-agi d ayen ara k-isferḥen neɣ d ayen ara k-isfeqɛen? Akken yettwali Nietzsche, win iḥemmlen tudert s lekmal-is, ad ifreḥ ma yella iḥuza ddeɛwessu-agi. Win iḥemmlen tudert s ṣṣeḥ, ad ifreḥ ma yella tudert-is ad tɛiwed i lebda. Yebɣa ad iɛiwed ayen akk i yeḍran di tudert-is, ama d ayen yesseqraḥen, ama d ayen yessefraḥen, xaṭer lferḥ akked lqerḥ akken i ddukulen. Ulac yiwen mebla wayeḍ. Meḥsub, ayen yelhan di ddunit yeqqen ar wayen n diri. Ulac taɣdemt mebla lbaṭel. Ulac tazmert mebla lehlak. Ulac tudert mebla lmut. Nig umdan, yeqbel kullec s lferḥ. Nig umdan, yebɣa ad isali iman-is nig ugama n umdan. Imdanen lulen s tiktiwin tinelɣiyin. Meḥsub sɛan tiflas tinelɣiyin tilalanin. Nlul s tiktiwin n taɣdemt akked lbaṭel. Numen belli taɣdemt d ayen yelhan. Numen daɣen belli lbaṭel d ayen n diri. Akkagi i tettwaxdem temsukt tapsikulujit-nneɣ. Nettwali ddunit s tmuɣli n taɣdemt akked lbaṭel. D amedya, kul mi ara yettwanɣa yiwen, ad d-nini belli d lbaṭel i yeḍran. Tiflas tinelɣiyin-agi sseqraḥent-aneɣ, xaṭer ddunit teččur d lbaṭel, d timenɣiwt akked takriḍt. Win ittwalin tilit s tmuɣli tanelɣit, ad yeḥzen d ayen kan. Ibeɛda ma yella ur yumin ara s Yillu. Ad yehder deg wul-is, ad yini: "Lukan d lebɣi, ddunit ur tettili ara akka." Ihi, nig umdan yebɣa ad yebru i yiman-is si tiktiwin-agi. Nig umdan yumen belli taɣdemt akked lbaṭel d tiktiwin tucciḍin. Yebɣa ad isali iman-is nnig tiflas tilalanin-is, iwakken ad yebru i yiman-is si lqerḥ anfelsili i d-yekkan seg-sent. Akkagi, ad iḥemmel tillit kamel, mačči kan nnefṣ seg-s. Belefáradtam az életbe, te kretén. Csak ügyelj arra, hogy ne törjön el az edény. Minden dalnál újabb szintre lépek. Engem néz a sok fék, ezek fékek. Felkelek reggel, megyek teát csinálni.